Misi. Ya, Misi. Ada apa, Pak? Ya, Pak. Anda saudara Kukut? Betul, Pak. Anda saya tangkap karena ada laporan bahwa Anda menggunakan atau membayar dengan uang palsu. Uang palsu apa, Pak? Uang palsu untuk pembayaran. Hah? Ya. Bayar apaan, Pak? Pembayaran uang palsu. Kamu menggunakan uang palsu. Waduh, Ya. Apaan ya? Diam kamu. Ya. Aduh, Pak. Hei, Apaan, sini Pak? Kamu. Hah? Ini betul orangnya. Waduh. Tuh, Pak, ini dia orangnya. Lah? Yang pakai bayar pakai duit palsu. Dasar lu. Ini lu. Begini, Pak. Dulu, Pak, dulu. Karena dia barangnya palsu, saya bayar pakai duit palsu, Pak. Betul itu barang. Palsu, betul Bener, barang. barang Palsu. Saya palsu. Tapi dia pakai duit palsu. Rokok kretek.